udah nggak perlu pakai antena ini lagi. Langsung udah bisa ya. TV digital. Luar biasa. Jadi pengumuman kemarin timnas kita menang 3-0 lawan Filipina nih dalam rangka SEA Games. Itu hanya bisa disaksikan di TV digital. Jadi siapa yang beruntung, saksikan pertandingan-pertandingan SEA Games di mana? Di Vietnam ya? Eh, di Kamboja, sorry, di Kamboja ya. Nah, jadi ala on nama parpudi. Ai biasana holan tangkal diboan ai pitot. Di jolo tahe do ma tong, O Tano Batak. Iya. Oke. Tano Batak tahu ya lagunya ya. Tolong di-Google liriknya di masing-masing HP-nya. Dan semuanya kita berdiri. Ini lagu tanah kebangsaan kita ya. Bangso Batak. Jongjong ma hita sude. India, India. Dari do di bagasan tangiang ate. Molo tung so dapotan ibana annon, asa di bagasan las ni roha muli saja ibana. Ate, unang gabe marsak ibana. Alai ingkon las rohana nang pe so dapotan hadiah na parjolo i. Ya, ai au pe. Paling tidak, boy, ini pion. Oke. Jadi, dia apa tidak nami? Tutu amang ma do di bagasan tangiang. Asa las rohana nang pe so dapotan, ate, ya. Masuk ini yang didoain. Supaya dapat. Bagak baen amang pandita nami. Antong martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami pargogo na so hatudosan, Amanami na husomba hami di bagasan Jesus Kristus Tuhan sihophop hami. Ro do hami tu jolo mandok mauliate ala ni las ni roha, sada ni roha, holong ni roha, sude boi hujalo hami, huhilala hami, rap dohot sude angka dongan tubu na marpungu dison, sude angka pahompu, ianakhon, boru, bere, boi hami marlas ni roha, sada ni roha. Nang pe tontu sebagian na so boi ro di bagasan tingki on, alai tong do las rohanami ale Tuhan di jolom. Baen ma i gabe sada ingot-ingot di hami molo pe annon rade hami tong mangulahon i di taon-taon na naeng ro. Alai on ma gabe sada parningotan di hami annon ale Tuhan. Asa tong do lungun rohanami annon di tingkina, jala tong do boi marpungu muse. Jala di ujung ni acaranami on ale Tuhan, tangkas do huboto hami satongkin nari naeng mamillit ma hami ise nama sian tonga-tonganami na dapotan pasu-pasu sian Ho ale Tuhan. Asa tong do di bagasan las ni roha hami na so dapotan annon. Jala boi tong rap marlas ni roha, lumobi ma na boi dapot di nasida annon. Ala ni pargogoi ma hami di na naeng mulak hami tong sian tonga-tonga ni inganan on. Ale Tuhan, iring-iringi ma, dongani ma langkanami ale Tuhan. Jala boi sahat hami di bagasnami be. Tong do di bagasan las ni roha dohot dame na sian Ho. Ala ni i ale Tuhan, pasingkop ma tangiang pangidoannami on. Di bagasan Jesus Kristus Tuhan sihophop hami, martangiang hami tu Ho. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma mandongani hamu saluhutna. Amen. Amen. Oke. Oke. Karena ini yang terakhir, kita mulai. Mohon kesediaan ketua untuk mengambilnya. Jadi, tangannya saat ini, ketua. Mundur aja, pegang, mundur, mundur. Sama pegang, bisa tenang, bisa santai. Mundur. Kayaknya orang India ini yang dapat ini. Siapa lagi yang beruntung? Diaduk-aduk dulu. Tangannya sakti ini. Aduk terus. Harga ni hadiah pertama hampir opat. Hadiah hargana hampir opat. Nah, coba gua itu aja. Oke. Siapa dia? Dikasih info ke saya nomor urutnya supaya saya bacakan. Nomor urut. Supaya tegang dulu nih. Ini. Ini, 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 ini. 0, 3, 0, 9, 7.